sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Au sa sereki, au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Noqu vinaka. Noqu vinaka. Io, haleluya. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu na nodra Tui na tui. Io. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Au sa sereki. Au sa sereki. Au sa sereki. Haleluya. Oh, au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. O cei tale? O cei tale? O cei tale na noqu Kalou? Io, o cei tale na noqu Kalou? O cei tale na, o Jisu ga na Tui. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu, o cei tale? Kerea mada na tucake vata. Haleluya. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Noqu vinaka. Noqu vinaka. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu na nodra Tui na tui. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu na nodra Tui na tui. O cei tale? O cei tale na noqu Kalou? Haleluya. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. Vakarokorokotaka mada ga na Kalou. Haleluya. Vosa vinakataki koya, laveti koya. Haleluya, haleluya, haleluya. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Haleluya, haleluya, haleluya. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya, haleluya. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Kemuni ko ni vakavuna na tiko vinaka. Kemuni ko ni vakavuna na veilaveti edaidai. Keimami sa bula tu edaidai ena vuku i Jisu Karisito. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. vakavinavinakataka mada ga na Kalou ena mataka edaidai. Haleluya. Sa dina sara Turaga ni keimami sa mai luvemuni ena mataka edaidai ena vuku ga ni nomuni loloma levu. Ena vuku i Jisu Karisito ena mataka edaidai. Ia na gauna oqo ni dou sa tu vata kei Karisito Jisu, oi kemudou ka yawa e liu, dou sa qai voleka mai ena vuku ni dra i Karisito. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu tale ga na Kalou na loloma tawayalani. Sa ika11 tale tiko ni vula oqo. Keimami rai lesu Turaga, keimami sa vakavinavinaka ga vei kemuni. Na icegu ni bula, na kaukauwa, na veimaroroi, na ulunivanua, na buca, na tawa kei na lala, na bula vinaka kei na tauvimate. Ia na ka kece ga oqo Turaga, vinaka vakalevu ni ko ni sa tiko vata kei keimami Turaga Jisu. Sa rawa kina vei keimami Turaga me keimami lako curuma na draki duidui kece ga oqo. Vinaka vakalevu Turaga na sokalou ena mataka edaidai. Turaga, na veidraki ni bula duidui taucoko sara era kauta mai na nomuni vale na luvemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na sega ni dua e suka tale wale. Ni na veivakarautaki, ni na tavoya na wainimata, sotava na gagadre ena mataka edaidai. Vakataudeitaka na bula, vakaceguya tale ga na lomatarotaro. Ena mataka nikua Turaga ni keimami sa luvemuni tiko Turaga Jisu ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na isigana, Turaga na imadrali, na ikatini, na yalayala ena mataka nikua Turaga na tauri tiko vei keimami. Na Kalou, na liga era na dodoliga tiko Turaga ena mataka edaidai, ni na vakalougatataki ira ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa e sega ni yali tani kina, e kalougata o koya e solia mai vei koya e taura ena mataka edaidai. Vei ira tale ga Turaga e sega ni dua na ka era kauta rawa mai ena mataka nikua na taga ni soli. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakacegui ira tale ga ena mataka edaidai. Ka veivakananumi tiko na dina ni soli ka vei kemuni ena mataka vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga na veika taucoko sara keimami na vakayacora ena mataka nikua. Vakauasivi Turaga na ilutua ni soqoni, na nomuni vosa, na tepeli ni veivakananumi ena matai keimami. Turaga, na ka taucoko oqo na Kalou ni na cava na soqoni ena mataka nikua, keimami na vakalesuya kece ga vei kemuni na neimami vakavinavinaka ena mataka vinaka edaidai. Ira na neimami vulagi, vei koya sarasara tiko beka mai ena mataka edaidai, lako curuma tiko na bikai, vinaka vakalevu na Kalou. Ni ko ni sega ni yalani Turaga na veidraki ni bula kece ga keimami dui lako curuma tiko ena mataka nikua. Vei koya tiko vakadua ena mataka edaidai, ni na vakaitaukeitaki koya tale ga ena mataka nikua na Kalou na Yalo Tabu, ni sa tiko donu vei kemuni ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca ka sauma na neimami masu ena mataka edaidai. Vakavinavinaka tiko, sega na yaca tani, na yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu Karisito, na neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Kerea meda taura tale na idabedabe. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Vuca ga na sa mai, sa matau, kidavaka mada ga na wekamu. Hallelujah. Matadredre vua ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ena vukuna ga na noda italatala qase, au tu cake meu kidavaki keda vakayadua sara. Na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Ia, eda tiko rawa ena noda lotu ena mataka nikua, ni sa kidavaki taucoko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Da rawa ni vakasusuataka mada ga na Kalou ena mataka nikua. Hallelujah. Hallelujah. Da kidavaka tale tiko ga ena mataka nikua ni maliwai keda tiko ya o qase ni lotu Tomasi Aukuva kei Radini. Praise the Lord. Vaka tale ga kina vei qase ni lotu Koloifotu. Praise the Lord. Rau bulabula vinaka tiko ena mataka ni siga edaidai. O rau na turaga oqo sa mate na watidrau. Na gauna ga e mate kina na watidrau, rau taura sara na nodrau vadodo rairai, rau vadodo rai sara mai Kalivari. Qai tao tu na lako i matadrau e Kalivari. Rua na goneyalewa rau qai vakawatitaka. Ia o Sister Vini vata kei Koloi, o Sister Apikali. Praise the Lord. Hallelujah. E Kalou vinaka na Kalou da qarava. Vakavinavinaka ni rau bulabula vinaka ena mataka nikua. Sa neimami masu ni na vakalougatataki rau tiko na Turaga ena mataka ni siga edaidai. E Kalou vinaka. Praise the Lord. Hallelujah. Na veika ga e gadrevi meda na kila tiko veisoqosoqo lewe ni lotu. Ia ena macawa mai qo, na macawa mai qo ena vakayacori tiko na noda lotu masumasu. Ya mai na 5 ki na 6, ka tale ga kina na lolo vakaiwasewase mai na 6 ki na 3. Ya ena macawa mai qo. Na yakavi ga nikua, noda lotu ena yakavi nikua, ya ena vakayacori tiko na ituva itutu ni Harvest Vernacular Bible School, ya ena 4 na kaloko ena yakavi. Praise the Lord. Ya na lotu ena yakavi nikua, na ituva itutu ni Harvest Vernacular Bible School, ya ena 4 na kaloko ena yakavi. Na noda masumasu, lotu masumasu ga ena tekivu tiko ena Tusiti, Vukelulu kei na Siga Lotulevu ena veimama ni 5 na kaloko. Ya ena macawa mai qo ena Tusiti, Vukelulu kei na Lotulevu ena veimama ni 5. Qo na lotu masumasu ni vula o Noveba. Praise the Lord. Qo na ika11 ni vula. Hallelujah. Kakua ni o calata ke sega ni dua na vanua o gole kina, ya ena macawa mai qo, lotu masumasu, veimama ni 5 mai na Tusiti me yacova tiko ena Siga Lotulevu. Kei na lotu ga ena macawa tarava, ya na Siga Tabu ga na lotu na 9, lotu vakaviti na veimama ni 10, kei na lotu ena yakavi na Next Gen, ya ena 5 na kaloko. Vei na veivakananumi tale tiko ga vei keda, ya noda soli ena vakayacori tiko ya ena ka16 ni siga ni vula Noveba. Praise the Lord. Ya da masulaka tiko na noda tuvatuva ni lotu, ya e tu i matada ena mataka vinaka ni siga. E, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Praise the Lord. Ya ga na veika e gadrevi tiko meda na kila tiko veisoqosoqo lewe ni lotu ena mataka ni siga edaidai. Laga tiko mada ga vei keda na tala ni sere, era na vavarau tiko mai o yau, era na Tui Rara, ena kena mai qaravi keda na sakaramede ena mataka nikua, ni tauri tiko vakaoti vei keda na soli. Laga vei keda na talatala ni sere ena mataka ni siga edaidai. Vakarautaka na yalomu ena mataka nikua. Praise the Lord. Na ilumu mai lomalagi. Na dra mai Kalivari. Au kerea me drodro vei au. Sa vai au, sa vai au, meu savasava. Na ilumu. Hallelujah. Na ilumu. Hallelujah. Tui Rara. Voleka mai, qaravi na sakaramede. Hallelujah. Na dra mai Kalivari. Au kerea me drodro vei au. Sa vai au, sa vai au, meu savasava. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ena Joni na kena wase 20. Joni na kena wase 20, na tikina e 30 kei na tikina e 31. John chapter 20, verses 30 to 31. A sa vuqa tale na cakacaka mana sa cakava dina ko Jisu ena matadra na nona tisaipeli. A ra sa sega ni volai ena ivola oqo. Ia sa volai oqo me dou vakadinata ni sa Karisito ko Jisu, na Luve ni Kalou. Ia mo dou rawata na bula ena yacana ni dou sa vakabauta. Ia sa volai oqo mo dou vakadinata ni sa Karisito ko Jisu, na Luve ni Kalou. Mo dou rawata na bula ena yacana ni dou sa vakabauta. Na tepeli e vakarau tu oqo e matada, e dua na tepeli e tukuna vakaukauwa vei keda ni sa vakayacori oti taucoko na cakacaka ni veisorovaki ena vukuda. Qai vola o Joni na nona ivola, e tomika cake o Joni na nona ivola me qai vakadinadinataka ga o koya, me vakota o koya na uto ni vakasama e vola tiko oqo o koya, me tukuna o koya se kacivaka o koya e vuravura ni o Jisu o koya e Luve ni Kalou. Ni o Jisu, ni o vakabauti koya o na rawata na bula. Qo na uto ni ka e vinakata tiko o Joni me vakota ena ivola oqo. Qai tomika cake o koya e vitu na ivakadinadina me vakota o koya na vakasama oqo se na dina oqo ni o Jisu o koya na Karisito, na Luve ni Kalou. Ena ivola nei Joni qai tomika cake kina o koya na imatai. Qai tukuna vaqo na wase e 2 i Joni, na nona vukica o koya na wai me waini. Ena wase e 1 e tukuna vaqo o koya, ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. A sa tiko vata kei koya na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na Vosa. Ni o wilika na ivakatekivu, a lala tu na vuravura. Sa sega ni dua na ka sa buli. Na ituvaki ni vuravura a lala tu. Qai kaya vaqo o Joni na nona ivola, a sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela i vuravura. Qai kaya vaqo na ivakatekivu, sa qai vosa na Kalou. Qai vosa na Kalou, qai kaya na Kalou, me rarama mai. A sa rarama mai. Se bera ni buli na matanisiga, se bera ni buli na kalokalo, se bera ni buli e dua tale na ka, na cava e vu ni rarama. Kaya o Joni na wase e 1, ni sa cila mai o koya na rarama oqo, sa sega ni qai tarai koya rawa o butobuto. Darkness could not contain him. Qai kaya vaqo o koya na tikina vaqo i ra, vosa na Kalou, qai buli na ka kece o raica edaidai. O Joni na kena wase e 1 e qai kaya, sa sega ni dua na ka sa caka, sa sega ni qai cakava o koya, sa cakava taucoko. Na imatai ni cakacaka mana, me vosa o koya, me qai kaya, rogoca oqo, e sega ni lai masulaka o koya na wai. E sega ni lai dua i kea na matamasumasu. Sega ni tara o koya na wai me lako me tonia na ligana vei na wai, oti ya me qai vuki na wai me waini, sega, eda sega ni wilika ya. E cava e yaco na wase e 2? E vosa ga o koya, ka rogo na domona mai na ivakatekivu. Qai rogoca, au sega ni kila na gauna cava e vakadaligana kina o wai, me rogoca o koya ni sa vosa o koya na Dauniveibuli. Na dina e vakota ke o Joni, vakaperitania, transformation. Na wai, koya sara ga e normal, ki na waini, koya e naba dua taudua e vuravura. Transform. O cei e rawa ni transform taka ya? Ya, o koya na ka sara ga e cavuta tiko oqo o Joni, sa i Karisito, o koya o Jisu na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Au vinakata mo kila, ena vuku ni Karisito, your life has been transformed. Eda tiko edaidai, we have been transformed. Iko sa transform taki na nomu bula. Sa sega tale ni qai cava? Sa dina vei iko na ka e tukuna o Paula, sa cava? Sa takali na veika makawa. Raica, sa yaco me vou na ka kece ga. E dua na tamata vou sa dabe tu oqo ena isoqosoqo lotu oqo. Sa yali koya na ka makawa. Na jese makawa sa au sega ni raica tu oqo. Oqo na ka vou. Hallelujah. Sa qai cakava na Kalou ya. E nona cakacaka na Kalou me dau transform taka o koya na noda bula. Iko na ka ga mo cakava, vakavinavinakataki koya ni o tiko vei na nona iserau. Ni cava? Se cakava tiko ga o koya na transformation ena nomu bula. Se bera ni oti na nona cakacaka ni veituliraki vei keda. Na tepeli oqo e dua na tepeli e ciqoma na tamata kece ga. O koya e kena dau na cava? Transform taka na tamata. Tale, e dredre tiko vei au na biuta na ka oqo. Tale, e dredre tiko vei au. Vakatarai koya mada mo tarai iko. Kua ni o leqataka qori. Iko na nomu leqa ga mo torovi koya yani. Ni o sa torovi koya yani, he is able to transform your life. Ni da tiko, ni da vakacacabo tiko vua na Kalou. Cavuta dua na vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na nona vinaka, na nona dina vei keda na siga edaidai. Bera ni da vakayagataka tiko na vakayakavi ni Turaga ena siga levu edaidai. Haleluya, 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 haleluya. Laga tiko mada vei keda e dua na italatala ni sere. Ra veiqaravi tiko vei keda na Turaga ena siga edaidai. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Sureti keda meda na tucake vata. To the old rugged cross, and exchange it someday for a crown. And so I'll cherish, and so I'll cherish the old rugged cross. Oh, till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Au na taura, au na taura na kauveilatai. Au na leqa na iyau kece ga. Au doka na Niu a rogoca mai vua na Turaga na ka kau sa tukuna vei kemudou, ni sa taura na ibuli madrai na Turaga ko Jisu ena bogi sa soli yani kina ko koya. Ni sa vakavinavinaka oti, sa dovia ka kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Sa vaka tale ga kina na bilo, ni sa kania oti na vakayakavi, oqo na bilo ni veiyalayalati vou ni noqu dra. Kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Ena veigauna taucoko dou sa kania kina na madrai oqo, ka gunuva kina na bilo oqo, dou sa vakatakila na noqu mate kei na noqu lesu tale mai. Meda kana ka gunu ena iserau ni Kalou ena mataka edaidai. Haleluya. Cavuta vua e dua na vosa ni vakavinavinaka. Rokovi koya, laveti koya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Oh, you are worthy, worthy. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni ena siga levu vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni mai mate, Turaga, me rawa kina vei keimami na bula na siga edaidai. Daidai keimami sa galala na Kalou, rawa ni keimami curu mai na nomuni vale, me keimami mai laveti kemuni, me keimami mai vakacerecerei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Dua na gauna keimami a vesuki tu, dua na gauna keimami a tu kina ena vanua butobuto. Turaga, na nomuni mai mate Kalivari, Turaga, sa rawa kina vei keimami na siga nikua me keimami cabe mai na nomuni vale na Kalou, me keimami mai vakavinavinakataki kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na dra. Vinaka vakalevu na veisereki na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou vei koya e tauvimate, nikua Turaga sa nona votavota na bula. Vei koya e vesuki, nikua sa vagalalataki na Kalou. Kaya na nomuni vosa, o kemuni taudua na sala, na dina, na bula ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na tepeli oqo Turaga, me vakananumi keimami tu na veisiga. Ke keimami sa yali na loloma na Kalou, oqo Turaga na iukuuku ni loloma e rauti keimami vinaka na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na veika taucoko keimami vakasuka vei kemuni. Na cecere, na lagilagi, na dokai, keimami masu sega ni yaca tani. E yacamuni Jisu na neimami isoro ka iVakabula dina duadua ga. Emeni Jisu. Amen. Amen. Kevaka rawa ni vagolei ga vei ira na dabe tiko i sau na bilo me rawa ni vakarautaki na kena kumuni vei keda na noda bilo ena mataka lailai nikua. E Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Amen. Kalou yalodina, Kalou dau maroroya na nona vosa ni yalayala vei keda na nona tamata. Amen. Kumuni tiko mada ga na bilo, da laga mada ga e dua na sere. Amen. Au vakacegu ena gauna ni leqa. Au Vua na cava. Oh, haleluya. Au vakacegu ni vei. O ko vuravura. Niu maroroi, niu Laveta na domomu, laveta na ligamu vua. Au vakacegu, au vakacegu ena gauna ni leqa. O la rama sitiri anda la boto boto. Na baba. Hallelujah. Au vakacegu ni veisau ko vuravura. Niu maroroi ena ruku ni tabana. Au vakacegu, au vakacegu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Au rai sara tiko yani muri. Au raica rau dabe tiko, rau veivolekati tiko, rau na veiwekani mai Wainibuka. Na qase ni lotu, Brother Timothy. Kei na turaga dabe tiko i liu, na turaga dredre. Au kila, au kidavaki rau tiko nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Sister Maria. Amen. Amen. Au kauta tale tiko ga mai na nodra iloloma na wekada. Na qase levu ni Assemblies of God i vuravura, Reverend Dominic Yeo. Na noda dauvunau tiko ya ena noda lotu ena vakayacori tiko ya ena yabaki mai qo ena vula o Tiseba ena gymnasium. Vaka tale ga kina na nona ivukevuke ya na qase levu ni Assemblies of God mai Amerika, Reverend Doug Clay. Au sa tarogi rau, sa dei tiko na veitalanoa ni nomudrau lako yani. Tukuna o koya sa rawa ni cala na ka kece ga. Na yabaki ga mai qo na vula o Tiseba i Viti ga, i Viti. Au, sa da masulaka tiko vakalevu na soqo qo. Baleta na yabaki tale ga mai qo ena vakayacori tiko na noda veidigidigi. So da masulaka vakalevu, da kerea tiko vua na Kalou me solia vei keda e dua na draki vakayalo. Amen. Vinaka, ya na noda lotu. Au kauta tale tiko ga mai na iloloma ni talatala o Sia Beraki, na nona matavuvale. Vaka tale ga kina o talatala Vilive Toka. Amen. Sister La, levu tale o ira na noda lewe ni lotu da lai sota tiko. Sa au tukuna ga vei ira, sa na lai vakadewataki ga na nomuni loloma. Sega ni macala na gauna cava eda na lai sota tale kina. Ia, Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Bose, da laga tale mada vakadua na sere qo. Keirau lako tiko vata kei Radini. Keirau lako sara na nona valenilotu, nodra valenilotu na tamata loaloa. Nodra valenilotu na tamata loaloa era sega ni dau tu vakadua. Dau levu nodra yavavala. O keirau qai lako tiko, sa tukuna vei Radini, qo na valenilotu nei T.D. Jakes. Keirau sa curu kina. Qo na siga, so vei kemuni a sarava. Na siga koya lutu kina koya mavoa qai cici ena ambulance. Keirau tu sara tu ga i valenilotu na siga. Keirau qai curu tiko yani, sa vaqo Radini, e vakacava? Au tukuna, o ni na qai raica ga. Qai tekivu ga na Come. Au vakaraitaka na lotu na mataka lailai. O Sireli tiko. Sa tukuna o Radini, e vakacava? Au tukuna, qai raica ga, qai raica. Koya e liutaka tiko na worship ina valenilotu ya. Nona vava e yaco sara tu i cake qo. Ia ko ratou na lagasere vata tiko e vaka canvas tu ga vaqo. Kedratou lailai tale ga via va tale ga qo. Sa tekivu na praise and worship loma ni valenilotu qo, e sega ni dua me tu ga me sarasara. So na gauna ni da lako mai sa da sasaga mai vale, me sa da yaco mai valenilotu, o qai mai sarasara tale. O calata na ka e vinakata vei iko na Kalou. Baleta ni o mai sarasara tiko. Ni o sa mai lako, ni o sa mai lotu, tukuna tale mada vei koya e dabe tiko eso, meu sega mai saravi iko. Tukuna tale vei koya e dabe tiko eso na dua, au sega mai saravi iko. Na gauna sa lako kina, sa tekivu me caka na lotu qo, sa sega ni dua e tu vadua, me tu vadua. Sa lako na tuki drum. Au sa rai tu mai na vanua keirau dabe tiko kina. Au sa raici koya e tuki drum, a va sara qo neitou na. Qori sara ga na ka iko dau tukuna tiko vei Tuqita, sa rui kaukauwa na nona dau tuki drum. Qori, sarava sara, sarava sara, sarava sara. Koya sa lako tiko na nodra vakavinavinaka. Ni ra tamata loaloa, ni ra vakavinavinaka vua na Kalou. Era sega soti ni kauwaitaka na ka o dara mai. Me vinaka ga na yalo ni veiqaravi vua na Kalou. E? Kevaka e dua e lako mai qai vakacacana nomu lotu baleta na ka o vakaraica, sa o leqa ga o iko ni o mai saravi koya. E? Tukuna o iko lako mai o namaka na Kalou, o via sarava na Kalou. E? Via lako mai laveta nomu vakavinavinaka vua na Kalou. Sa keirau oti mai kea. Sa keirau lako i New York, au tukuna sara, a tukuna na noqu lewe ni vale. Daru, au dau rogoca na masumasu na Tusiti. Keirau lako sara ina valenilotu kilai levu na Brooklyn Tabernacle. Au tukuna qo na kena veibasai. Na valenilotu nei T.D. Jakes, na kena veibasai. Daru sa qai vakarau curu. Keirau curu, keirau qai curu, na lotu qai tekivu na veimama ni 5, na keirau sa curu rawa tu na 3 na kaloko. Qo na siga Tusiti. Nodra masumasu. Sa vaqo vei au o Rajini. Na lotu na veimama sara ni 5, tukuna ia daru sa ia yani. Tukuna baleta, daru ia yani, qo na oso. Keirau sa dabe toka. Dabe toka i valenilotu. Tukuna daru dabe vei, au tukuna, rawa ni daru lai dabe na tutu ni vunau, se daru dabe ra qo, se daru lai. Keirau sa dabe tiko, sa tekivu me oso mai. Na siga Tusiti qo. Ni o, keirau lako mai na bera mai, sa sega ni ra curu rawa mai valenilotu. Na sere na vakavinavinaka vua na Kalou. Na kena veibasai koya keitou a sarava mai Dallas, mai Texas. Na vinakata me maroroya na serau ni Kalou. E tu na gauna o na rekitaka na Kalou. O na sere na vakavinavinaka vua na Kalou. E tu tale ga na gauna ni dau takoso na Kalou. O tu lo ga ena serau ni Kalou. Mo qai vakalevulevuya na Kalou. There are moments when you are just still in the presence of God. And there are moments ni dau yavala na Kalou. Dau veivakurabuitaki na Kalou. Tukuna tale vei koya e dabe tiko yasamu, Kalou veivakurabuitaki na Kalou daru qarava tiko. Ke au vodo tiko mai. A dodonu meu tiko tale me keitou sainitaka e dua na qase levu ni Assemblies of God i mata tiko na Pasifika. Keirau qai lako i New York, sa keirau mata tiko o yau vata kei na qase levu vou ni Assemblies of God mai Australia. Turaga ni Idia, mai Malaysia. Qai karua ni siga sa vaqo o koya vei au. Au sa kerekere. Qai matataki kedaru tiko yani na bose qori. Au sa matai ni gauna oqo meu butuki New York, au sa via saravi New York. Au tukuna vaka, kusa, kusa, kena levu. Kena levu. Keirau sa tukuni me keirau lako mai. Au sa tukuna vua na raica, au sa kerekere vei kemudou, o yau meu na lesu i Viti. Baleta e dua na vakamau meu lai qarava i Viti, koya e qaravi rawa na noa. Au sega ni kila rau tiko qo rau na veiwatini vou se sega. O Sister Eka vata kei Joseph. Sega beka. Meu qai lako i Viti, meu lai qarava rawa ya qai macala na, sa gole tiko mai na waqavuka. Na Kalou e veivakurabuitaki. He ordains. Kakua sara ni o nanuma na nomu kalawa kece e sega ni kila na Kalou. He knows. Keirau lako mai, Brother Iso, tu cake mada. Ya, Brother Iso. Mai Seattle. Qo na cauravou, Brother Kana Veilomani. Erau vodo mai, sa tukuna vua noqu lewe ni vale. Au a sa tukuna tiko ga o yau meu vodo mai Dallas. Baleta e oso na waqavuka i San Francisco. Au qai vodo mai, au sa kerea vua na koya e dau veiqaravi waqavuka. Lewa, vaqara mai dua na idabedabe, au dabe duadua ga kina o yau. Tukuna o koya, o Radini, qai vaqara tale dua na idabedabe me dabe kina o koya. Baleta o yau meu vakaraitaka noqu ivunau na lako i Viti. Loma ni waqavuka oso, au sa qai tukuna vua, talatala, ni gole mai. A lako mai dua na turaga, kauti au sara i muri, a qai dabe. Au cavuta ya na, when God makes adjustments, baleta for you to meet a need. Mo sotava e dua. Au lako yani, au sega ni kila ni o Brother Iso a vodo tale tiko ga na waqavuka, lako mai me mai raici nona itubutubu turaga. Sa tukuni tiko vua, nomu itubutubu turaga sa curu tiko qo, mo totolo mai. Sega ni macala. E loma ni waqavuka sa lako yani o Brother Iso, dabe e yasaqu. Taura na ligaqu, sa kerea o koya me keirau masu. Sa mani nanuma meu masu vakaviti, meu masu i cake vakaviti. Au sa kila sa yavavala o Brother Iso, ni tamata lailai ni sa raici koya. Rau via tautauvata ga kei koya e qiri dramu tiko. Keirau sa masu, keirau tagici lomalagi, keirau kerei lomalagi me takoso. Mataka nikua qai 6 na kaloko sa qiri mai o koya, talatala, kerekere, rawa ni o lako mada ga mai vale. Dua mada na dau lotu. Rau cici sobu. Veimama ni 6, 7 na kaloko sa caka lotu tu ena nona vosa. Qiriti talatala Inia. Keitou caka lotu. Keitou caka lotu, sa duatani vakalailai na italanoa mai na italanoa a taura o Brother Isoa baleta nona turaga. Tubutubu turaga. Qo sa dabe tiko, sa gunu ti tiko, sa keitou veitalanoa, sa caka lotu tiko, oti ga na caka lotu, keitou mai veitalanoa tiko yani. Au cavuta, meu cavuta qo, e sega ni ka wale na qaravi Kalou. Ni o sa qarava na Kalou ena vu ni yalomu. Ni o tagici koya, na Kalou o qarava, o koya e sega wale ni dau rogoca na masu, o koya e dau sauma tale ga na masu. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, na Kalou dau sauma na masu, na Kalou qo. Cavuta o koya vei au, tukuna ka, talatala, dua na ka na ka dredre au lako curuma, au sotava. In my personal life, personal journey, dua na ka na ka au lako curuma. So vei keda tale ga o dabe tu nikua e valenilotu qo, o lako curuma tu so na ka dredre, dau dredre vei keda na wasea. Nona sa tekivu me wasea o Isoa na ka e lako curuma, na ka e sotava. Dua na ka na vakaraici koya, au tukuna, wow. Tukuna talatala, o yau sega ni taucoko noqu bula. Au tukuna vua Brother Isoa, sega ni dua e taucoko. Tukuna na vosa ni Kalou, a man falls down seven times. Na cava? You will fall down as many times as you want. Na leqa qo, you don't stay down when you fall down, you get up. Tu cake, vakaotia na ilakolako qo. Tu cake, lesu tale vua na Kalou. Praise the Lord. Tukuna, kakua ga ni o lako curuma na ka dredre o sotava, na cava, sa davo vaqo, sa davo tu yani vakadua. Tukuna, sa vakacava tu ka qori, e se davo tu mada qo. Sega. Tu cake, vakaotia na ilakolako. Nikua e a vala tiko vakaukaua na Yalo Tabu ni Kalou. Ka bibi vei iko vata kei au na turaga, marama vakabauta na Kalou, kila na domo ni Yalo Tabu ni Kalou. Au cavuta ena lotu na mataka lailai, au cavuta tale eke. Au a cavuta na vica na gauna sa oti. Na nona veiwasei tiko talatala Jese baleta na soqosoqo lotu e vitu. Kevaka o a calata na nona veitauri tiko talatala Jese na veiyakavi ni Tusiti. Ya baleta na soqosoqo lotu e vitu ena Vakatakila na kena wase 2 lako sobu yani. Au taleitaka na kena iotioti qai cavuta talatala Jese na vosa oqo. Au sega ni kila na vanua o tu kina ena nomu ilakolako iko. Which church? Soqosoqo lotu cava? Nomu bula. De o iko vakadraki tu nomu lotu. So na gauna katakata, so na gauna batabata. Soqosoqo lotu cava ena italanoa nomu? Au taleitaka na kena iotioti ni vakoto qo. Tukuna o koya, au tu ena mata ni katuba. Au tukituki. Sega ni cavuta na vosa ni Kalou, o koya e rogoca noqu tukituki. Sega, tukuna o koya, o koya e rogoca na cava? Domoqu. Sega ni tukuna o koya, o koya e rogoca na noqu tukituki. O koya ga rogoca noqu domoqu. O koya ga rogoca na domoqu. He who hears my voice, not my knocking, my voice. Tukuna, only my sheep know my voice. Ya na bula ni veiwekani voleka vata kei na Kalou. Au cavuta na lotu na mataka lailai, au na cavuta tale i ke na lotu na veimama ni 10 qo. Nomu itokani vinaka duadua na ilakolako oqo na Yalo Tabu ni Kalou. Sega tale ni dua rauta. Tukuna o koya, au sa lako vei Tamaqu, au na qai tala tale mai dua. It's a promise. Da raica mada vei au na Cakacaka na kena wase 1. Cakacaka na kena wase 1. Kila e dua na ka talei vei iko vata kei na turaga, marama vakabauta na Kalou. Na veitokani vata kei na Yalo Tabu ni Kalou, koya e vakakamikacataka na veiwekani kei Jisu. Sweetens, brightens, lightens the journey. Dua e tauvimate tiko na mataka lailai nikua? Tuma. Iko tale Miti. Dua tale? Kakua ni rere, kakua ni mada, da tu sara toka vakamatavuvale. Da vakarau veimasulaki na mataka lailai. Au vinakata tiko mo kaciva na yaca qo. Cakacaka na kena wase 4 tikina e 12. E dua ga na yaca e soli mai lomalagi. Rawa kina na bula. Kevaka o lako curuma tiko so na ka sa vaka e tata, sa tao mai. You need a breakthrough. Au vinakata mo kaciva na yaca oqo ena mataka lailai. Vei kemudou na tu cake tiko, dua, rua, tolu, va, lima, ono. Rawa ni dou kalawa cake mai, dou lako cake sara mai. Dua tale. Sa rauta, ira ga qo na tu cake ena vakabauta. Isn't the name of Jesus wonderful? Isn't the name of Jesus wonderful? All the world will come to him and have their sins removed. Kevaka o turaga, marama vakabauta na Kalou, vakabauta ni dau rogoca na Kalou na masu, dau sauma na masu, tu cake tale ga mai. Tu cake mai, da mai tu cake tu vata kei koya era na tu cake tiko ena vakabauta na Kalou e dau rawa ni yavala, takoso. Ni sotavi ira na Kalou, me sotavi iko tale ga na Kalou. Mai talatala, mai qase ni lotu. Na mai veimasulaki mada na mataka nikua. Kevaka o kila ni rawa, ni rawa vua na Kalou. Hala rabo sindere yada. The lover of my soul. Yeah. Is in the name. Is in the name of Jesus. Is in the name. Oh, la rama siete kiriamo no la rama. Tukuna vua na Kalou na ka sara ga. Oh, la rama mamanda raba baba baba si. Keri anda la rama taka rama no la rama. Oh, Ramondo. Chains are broken when they're spoken. Every knee shall bow. Hallelujah. In the name of Jesus, wonderful. Is in the name of Jesus. Is in the name of Jesus. All we need, all we need. Yes. Father, in the name of Jesus. Is in the name of Jesus. Spirit of the living God. Oh, hallelujah. He's the way. He's the way. Jiova, keirau tata kei kemuni nikua. Keirau vakabauta vei kemuni na Kalou ni dau rogoca na masu. Ni dau sauma tale ga na masu. Kalawa mai na neimami Kalou, neimami na vakabauti kemuni. For he's the way, for he's the way, the truth and life, the only way to God. Oh, la mama, mama, Mariande le rebe siata. Oh, rata karamondo. Iriande le meme me siate. Ena yaca i Jisu. Spirit of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Whatever the infirmity, oh God, I command it in the name of Jesus. In the authority of the name of Jesus. Oh, la rama siende kitia. Hallelujah. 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 Oh, mama, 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 siende le rebe siate. Oh, la rama takariande le rebe. Oh, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. What is it that you want us to pray for? All the world, all the world can come to me and have their sins removed. And these in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, we bring this spiritual. For he's the way. You know, God. He's the way. You know. The truth and life. The only way to God. By the power of your Holy Spirit. He's in the name of Jesus. All we need. And chains are broken. Chains are broken when he's spoken. Every knee must bow. And he's in the name of Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I pray in the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Oh, la mosiende rebete kiamo. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Jesus. Turaga, ni sotava na bula ni nomuni vada na neimami. Break every stronghold. Shine through the shadows. Jesus. Burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Yes, Jesus. Haleluya. Haleluya. Your name is healing. Blessed be the name of the Lord. Your name is life. Oh, hallelujah. Father, in the name of Jesus. Yes, Jesus. Break every stronghold. Hallelujah. In agreement, oh God. Father, we cancel every sickness. We cancel every work of darkness, oh God. Father, we pray for an acceleration, oh God, of your plans and your purposes, oh God. Hallelujah. Shout Jesus from the mountains. Hallelujah. In the name of Jesus in the streets. Hallelujah. Jesus in the darkness. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Jesus for my family. I speak the holy name. Yes, Jesus. Shout Jesus. Shout Jesus from the mountains. Yes, Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Shout Jesus. Shout Jesus from the mountains. Yes, Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Yes, Jesus. Shout Jesus. Shout Jesus from the mountains. Yes, Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus, your name, your name is power. Your name is healing. Your name is life. Jesus. Hallelujah. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Hallelujah. Oh, hallelujah. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus. Hallelujah. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, shout Jesus, shout Jesus from the mountains. Yes, Jesus in the streets. Jesus in the darkness. Hallelujah. Over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Your name is healing. Your name is life. Shine through the shadows. Break the shadows. are you, Lord. Worthy are you, Lord. Hallelujah. Kiola rabosi ende ketia. Vei keda na dabe tiko, vei keda na tucake tiko, laveta tale mada vakadua na ligamu vua na Kalou. Au vinakata mo dolava na gusumu mo sereka mai na vosa ni veivanua tani. Kiara mo doloro bobo siete kiri andala ramasaya. Hallelujah. Kora mo riendelere. Vosataka mai, vosataka mai na vosa ni veivanua tani. Hallelujah. Rata kara bondoro mo riendelere besiete. Hara ra mo riendelere besiete kiamo. Oh, hallelujah. Hallelujah. Randa re andolo robo siete kere ni andere andala ramasaya. Romo riendere me re ala rara. Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Vinaka vakalevu na veisotavi na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na vakayaco ka, vinaka vakalevu na veivakadeitaki tiko. Vinaka vakalevu na vakacegu e uasivita na veika kece ga. Vinaka vakalevu na vuku na neimami Kalou. Keimami na lako curuma na macawa oqo na neimami Kalou. Keimami na lako mai na qaqa ki na qaqa. Mai na uasivi ki na uasivi sara na neimami Kalou. Ena veika kece, ena veidraki ni bula kece ga. Keimami na vakacerecerea na yacamuni na neimami Kalou. Haleluya. Keimami sa vakadaroya na neimami Kalou. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na nakica kece ga ni butobuto na neimami Kalou. Keimami sa vakadaroya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na ituvatuva kece ga ni eli na neimami Kalou. Keimami sa kidava na neimami Kalou. Keimami sa sereka nikua na veivakalougatataki, na veivasaututaki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O ira na luvei keimami era na vuavuai na neimami Kalou, era na vakadinadinataka na veivakalougatataki, na sautu, na qaqa na neimami Kalou. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. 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 Haleluya, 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 haleluya. Father, we pray for an acceleration, oh God. Hallelujah. In the name of Jesus. An acceleration of your divine plans for our children and for our families, oh God. And we terminate and cancel, oh God, every plan of darkness, oh God, in the name of Jesus. Me vakacerecerei duadua na yacamuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina tiko. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na nomuni na tavoya na wainimata na neimami Kalou. Vakatubura tiko na yalo ni vakabauti kemuni. Na yalo ni vakararavi tiko vei kemuni. Na yalo ni nuitaki kemuni tiko. Keimami na lako mai na qaqa ki na qaqa. Haleluya. Ni ko ni sa veiliutaki tiko ena neimami bula. Haleluya. Vakadua tale, vakasuka vua na Kalou na vakavinavinaka. Haleluya. Vakacerecerei koya. Vosa vinakataka na yacana. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. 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 Vuki tale vei koya e dabe tiko, sa musu, koya e tucake tiko, sa musu, na vakalougatataki tiko na Turaga. Hallelujah. Hallelujah. Blessed Lord. Vakatotolo sara vei keda. Na noda lotu na yakavi na nodra ituvatutu, na tuvatutu ni Harvest Vernacular Bible School. Da sureti meda mai tiko kina. Ia, ena yakavi nikua. Praise the Lord. Amen. Au kila sa toboki kina na liga ni kaloko. Ia, vakatotolo ga vei, solia mada ga vei au e vica ga na miniti. Cakacaka na kena wase 1. Cakacaka na kena wase 1. Mai na tikina e 1 ki na tikina e 7, da na kunea kina na nona vosa ni yalayala. na Kalou ni na sovaraka o koya na nona Yalo Tabu. Acts chapter 1. Acts chapter 1, verse 1. Acts chapter 1, verse 1. Eda na sega ni wilika, au sa na tomika ga na vakanananu eso me noda tiko nikua. Ni o lako na Cakacaka na kena wase e 2, Acts chapter 2. Na Cakacaka na kena wase e 2. Sa da raica sa tekivu sovaraka na Kalou na nona Yalo Tabu. Mai na tikina e 1 ki na tikina e 14. Sa sovaraka na Kalou na nona Yalo Tabu, vica na ka e basika e dodonu me daru kila. Matai, e matata, ne. Raica mada na tikina e 20 ka. Lako sobu, raica mada na tikina e 14. Tikina e 14. Look at verse 14. Tikina e 14. Tikina e 14. Wase 2, tikina e 14. Da wilika vata, tikina e 14. Dua, rua, tolu. Sa cava? Sa cava? Io. Vica ga na macawa ni liu, na gauna beitaki kina o Pita. Sa tukuni o Pita vei Pita, "Pita, iko kilai koya oqo se sega?" Tukuna o Pita, "Sega, sega, keirau sega sara ni veikilai." Ia sa tukuna oti o Jisu vei Pita, "Pita, iko na cakitaki au vakatolu." Ia ni qai sa sovaraki na Yalo Tabu ni Kalou, e veisautaka sara ga na bula nei Pita. Ni o qai lako mai na wase e 2 oqo, sa tarai Pita na Yalo Tabu ni Kalou, raica meu cavuta i ke. Real change does not happen from the outside in. Na veisau dina e tekivu mai loma. Ni veisautaka na Kalou e dua na turaga se dua na marama, dua na cauravou, dua na goneyalewa. Real transformation. Na veisau dina e tekivu ga mai loma. Au talanoa tiko vua e dua na turaga, au tukuna ni o lako ni so na vanua nikua i vuravura, ni o raica ga e dua na ka e sega ni nomu, o sega ni o tara. Baleta cava? Simple, sega ni nomu. Tovolea nikua ena noda vanua mo biuta tu mada ga nomu telefoni. Mo qai telefoni vou, mo biuta tu ga. O gade ga o lesu mai. Vaka e gade tale ga nomu telefoni. There is no real change. Superficial change. Veisau ga i taudaku. E veisau ga na isulu au dara. Veisau ga na kote. Au mai dara ga na Siga Tabu noqu kote ni lotu. Na loma ni macawa e sega ni dina vei au na kote ni lotu au dara tiko na Siga Tabu. Baleta cava? There's no real change. Nikua e tiko nikua ena noda, i so na vanua i vuravura, kua ni o tovolea mo tara na ka e sega ni nomu. E a baleta cava? Sa tiko na lawa ni matanitu. Ia tiko tale ga e so na vanua. Baleta e tekivu mai vale na cava, na vakatavuvuli e tekivu mai vale. Era sa raica ga ni sega ga ni nomu, kua ni tara. It's not yours. Why touch it? Why take it? So raica mada na 50 na dola. Oqo e sega ni dua e nona, oqo na Kalou sara ga e veisotavi. Sega, e sega ni veisotavi na Kalou. Kauta mai na station. Simple. Na veisau dina e tekivu i loma vua na tamata ko e sega ni laurai tiko. Kevaka e sega, eda dara tiko ga na kena isulu. E sega ga ni dua, there is no genuine change ena noda bula. E dua ga na ka talei e dau ni kerea vua na Kalou, Turaga, ni veisautaki au tiko ena veisiga yadua. Every moment. Day by day. Na vica na dina lalai, just put up the truth. Eda na kunea na wase ni vola oqo. Vakatotolo sara. Matai qo. na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou kei na sovaraki na Yalo Tabu ni Kalou ena Cakacaka na kena wase 2 tikina e 1 ki na tikina e 14. Da raica matai, e dua na veivakabulabula, there is a harvest of salvation. Tekivu veivakabulabulataki tiko na Kalou. Sega wale ni veivakabulabulataki, dua na ka na yalo sa ra lesu tiko vua na Kalou. Au cavuta vakalailai ena lotu na mataka lailai. Sa dua na ka nikua era na lotu Muslim, so vei ira sa veisau, radical change. Niu tukuna na radical change, e veisau. Veisau sara ga. Complete change. Cosmetic change yani o boroya ga i tuba. I loma se tiko vinaka sara tu ga. Na nona vakabula yalo tiko na Kalou. Baleta tiko na cava? Ni cakacaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou. He's winning souls, reaching out, and continues till this very moment. Vakautukutuku yani vei au talatala qase ni lotu, talatala Fotu. Tukuna o koya na macawa oqo au tubera e dua na yalo ena veivakalotutaki me rau veikilai vata kei na Kalou. Ya, cakacaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Cakacaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Kevaka e yali na yalo ni kauwai, nomu kauwaitaka e dua na yalo, nomu sega ni kauwai, you need to ask, mo tarogi iko tale, se dabe tiko, se cakacaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena noqu bula se sega. Cakacaka na kena wase 8, au cavuta vakalailai na lotu na 9 na kaloko. Caka tiko na veivakalotutaki, veivakalotutaki tiko, veivakalotutaki Filipi, qai vosa vua na cava? Vosa vua na agilosi ni Kalou. Biuta qori, lako mada i ke. E rawa ni vakasara qo Filipi. Hi, I'm doing your will right now here. Na veivakalotutaki, sega ni qo na lomamuni. Rogoca vinaka sara na ka au na cavuta nikua. Ni vosa vei iko na Yalo Tabu ni Kalou, he's in the steps and he's in the stops. He's not only in the steps, he's also in the stops. Ni sa tukuna, rauta i ke, rauta. Ni tukuna na Yalo Tabu ni Kalou, io, toso, toso. Ni cavuta ga na Yalo Tabu ni Kalou, toso Filipi. Me matata tiko ga vei iko na domo ni Yalo Tabu ni Kalou. Praise the Lord. O rau sa, au dau cavuta wasoma i ke. O rau na sega vakadua ni veisaqasaqa qo na Yalo Tabu ni Kalou kei koya qo. Never can happen. Baleta o koya, he's the author of this. Ka bibi vei iko vata kei au me daru kila na cava? Ni vosa vei iko na Yalo Tabu ni Kalou, e solia tale ga vei iko e dua na doudou. Kena ikarua. Mate o koya, tucake tale mai na mate. Se turaga tiko ga nikua. He's the solution to a dead humanity. E dua ga na sala ki na bula tawamudu. Sega ni rua. Sega ni lotu. Sega ni yaca ni lotu. So nikua sa ra via kauta laivi tiko qo, koya qo. Ni o Jisu, o koya e Turaga. Ni o koya, so via kauta laivi koya ga na tikina qo, ni o koya mate, vakoti na kauveilatai. So na lotu koya tiko ga e ulunivanua qo, ni o muria ga na gaunisala qo, koya tiko e cegu era tukuna na cava? Sega ni rawa ni o vakota na Turaga ena kauveilatai. Impossible for you to crucify the Lord. That doesn't happen. Kevaka tukuna na nomu iVola Tabu ni a vakoti o koya na kauveilatai, vakabauta ga na nomu iVola Tabu. Mate o koya me rawa vei iko vata kei au na bula. There's only one way. That's the way. Kena ikatolu. Kena ikatolu. Nikua ena gauna eda bula donuya, ena vakayagataki iko, vakayagataki au na Kalou mo daru dewadewa ni bula ena veivanua e kauti keda kina na Kalou. Just to be a witness. Au talanoataka tiko na lotu na mataka lailai. Keitou sa curu e dua na valenikana. Keitou sa curu e dua na valenikana, lako sara mai na gone yalewa mai sevitaki ira, au tarogi koya sara. Iko lotu? Taro, yes, I go to church. Oh, good. What church? Oh, I go to a church just down the road. Dua tale siga mai veisureti tale e dua. Mai veisureti tale e dua. Valenikana vata ga. Qai cavuta ga o koya na yaca ni valenikana. Sa raici noqu lewe ni vale, sa vaqo noqu lewe ni vale. Meu tukuna vei koya veisureti, dua tale na valenikana kedaru sa kana oti kea. Au sa vaqo vua. Keirau sa lako yani, keirau lako yani, baci cakacaka tu na marama qo, au tukuna sara vua. Oh, hello, how are you? Remember? Tukuna, yeah, I remember you. Tukuna, I've been to church. Tukuna, yeah, we have our small groups. Oh, yeah, okay. Siga Tabu, koya ga na Siga Tabu se qai oti ga qo, baci veisureti tale e dua na italatala. Valenikana cava? Valenikana vata ga. Qai cavuti ga, keirau dabe tiko i muri, rau dabe tiko i liu, rau na veisureti. Qai cavuta ga o koya veisureti na valenikana, sa vaqo vei au noqu lewe ni vale. A katolu ni gauna daru lako kina na valenikana vata ga. Keirau baci curu ga ena mata ni katuba ni valenikana, sa duri tu na yalewa qo. A ia na yalewa qo. Oh, it's you again. Au vaqo, yeah, today is Sunday. You've been to church? Vaka sara qo, no, I've not been to church. Au tukuna sara vua, before you lie down tonight, don't forget to talk to the head of the church. E rawa ni o be in the church, but not part of the church. Rogoca tale na ka au na tukuna. You can be in the church. Se meu cavuta vaqo. You can be in the building, but not part of the church. Ni o sa lako tiko ena veisiga yadua, kakua ni o madua na tukuni Jisu. Kakua vakadua ni o madua na tukuni Jisu. Kena ikava. Na kaukauwa ni Yalo Tabu ni Kalou, nona veivakarautaki na Kalou. Me daru vakadinadinataka na cakacaka veivakurabuitaki ni Kalou. His supernatural work. God's supernatural provision. Supernatural. Veivakurabuitaki ena nodaru bula ena veisiga, ena nodaru ilakolako na veisiga, ena nodaru veiqaravi ena veisiga. Supernatural. Sa, praise the Lord. Sa yabaki vica? Sa yabaki vica noqu lotu tiko. Au lotu tiko, sa tiko ga na level qo. Sa yaco mai dua na gauna, sa volai ni lesu mai na Kalou. Sa tekivu me sovaraka tiko na Kalou na nona Yalo Tabu in a greater dimension. Vinakata o koya mo experience-taki koya ena dua tale na ivakatagedegede. Na dimension ya sa tekivu mo veimasulaki, sega ni nomu kaukauwa, na kaukauwa ga ni Yalo Tabu ni Kalou. O iko sega ni veisotavi, e veisotavi na Kalou. Na veivakurabuitaki e nona na Kalou. Na vosa oqo, supernatural. Supernatural. E taura ga na Kalou. Taura ga na Kalou me veisautaka na italanoa ni bula. Taura ga na kaukauwa ni Kalou me cava? Me vakayaco ka, me veisautaka na cava? Nodaru ilakolako, nodaru bula, nodaru qaravi Kalou. There has to be a what? A different dimension ni bula, va ni veitokani vata kei na Kalou. E taura ga na cava? Na veiliutaki ni Yalo Tabu ni Kalou ena nodaru bula. E kakua ni guilecava oqo. Lako sobu, raica mada na Cakacaka na kena wase 4. Cakacaka na kena wase 4. Veivakasinaiti tale na Kalou ena nona Yalo Tabu. Wase 23 ki na tikina e 31. Sa tekivu tale ga na yavavala. Ni o sa digitaka ga mo muri Jisu, mo dinati koya, namaka, waraka tiko na cava? Na dredre, na veisaqasaqa. Era na sega ni marautaka na nomu lotu. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Au cavuta vua e dua na turaga. Tukuna, au tukuna vua, na wekaqu, na gauna kece qo, o tukuna o koya, talatala, na Kalou sa dua na ka nona vakalougatataka tiko noqu bisinisi. Tukuna na gauna ga au sa digitaka, au tukuna namaka me cava, me sa qai toso cake ga na cava, na veivakacacani ena nomu bula, ni o sa digitaka mo taura na cava, mo sa kakua ni o lako tiko ga na ivakatagedegede qo, mo sa kalawa cake. Ni o sa digitaka mo voleka vua na Kalou. You think, o nanuma cava? O Eli na tu vakadua. Baleta ni o sa kalawa cake o iko na nomu vinakata mo voleka vua na Kalou, o Eli me qai tu vakadua. O koya na biuta mai na ka taucoko ena nona kaukauwa taucoko me tarovi iko na nomu vakadinadinataka na kaukauwa, na vuku, na yalomatua ni Yalo Tabu ena nomu bula. Kevaka e rawa vua me cava? Me vesuki iko tu, you are in chains. O lotu tiko. Praise the Lord, hallelujah tiko i valenilotu. Io cava? You're in chain. O vauci tu. O rawa ni o toso, e dua ga rua na kalawa, kakua ni yaco sara i keri. Sa tukuna o Mosese vei Fero. Sa tukuna na Kalou me ra sereki na, vaqo Fero. Io, io. Rawa ni gole. Ni kua ga ni lako sara vaya. Ni lako ga vakavoleka. Ni lai lotu ga, ni lai lotu ga i ke. Kua sara ni lako i kea. Na Kalou nona vakabulai iko, sega ni nakita o koya na cava. Lalai ga. Vakarauta ga qo. Tukuna o koya, me rawa na bula, me rawa vaka. Sa i vei na vakalevu sara? Leqa na Kalou? Sega, sega ni leqa na Kalou. Where is that abundant life? I come that you might have abundant life. That's a promise. Ya na vosa ni yalayala ni Kalou. That's a promise. Tukuna vua, Lord, this is your word. You're a covenant-keeping God. This is your promise. Au sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Where is it? E sega ni leqa na Kalou. Au cavuta vakadua na Turaga, kila na cava? Ni o sa digitaka mo muria na Kalou ena vu ni yalomu, there will be an amazing, ena veivakurabuitaki na cava? Na tamata ena kauta mai na Kalou just to bless you on your journey. O na sotava na dredre. O na sotava na dredre. Ia ena gauna ni dredre, ni o tudei tiko vua na Kalou, ni o vosota tiko na cava? Na cakacaka ni Kalou. Vakarau sarava na levu ni Kalou qo. Mate ni tui. Sa tukuni vei, se bera ni dua na gauna se rogo kina na yaca i Ilaija. Never before. Sega ni rogoci vakadua, se bera ni talanoataki. Da qai kidacala ga na tikina e dua sa basika tu e dua na yaca. Da sega ni kila vakadua. O cei? Ilaija. No background information. I vei nona matavuvale? Sucu mai vei? Dua ga na vanua eda kila. He's a Tishbite. No story, no family tree. O cei na tamana, o cei na tinana, nothing. Sa basika vakasauri o koya. Sa qai tukuni vua na itukutuku. Lako vua na tui. Lai tukuna vua na tui. Sa sogoti lomalagi. Ha? Sa sogoti lomalagi. Au taleitaka. Hey, can you put up that scripture verse? I think it's First Kings chapter 17, 18. Au taleitaka na vosa qai cavuta o koya. You got it? Put it up in the Bible. Me vaka sa bula o cei? Me vaka sa bula ko Jiova na nodra. Dua na kena ivavadewa qo. I'm speaking to you as one who stands in the presence of God. Tukuna, au sega, dina niu mai tu e matamuni na tui, but I don't stand in front of you. I'm one who stands in the presence of God. Na vosa au mai tauca tiko vei iko, sega ni noqu vosa, na vosa cava? Mai vua na Kalou. Tukuna, na vosa mai vua na Kalou qo, tukuna, ena sega ni lutu na tegu. For how many years? 3 years. Na vosa vata ga ya, lai cavuta tale ko na marama yada. Na marama ni Sarafaci, me vaka sa bula na nomu Kalou. E? Tukuna o koya, ni o sa vakaliuca qo na Kalou, kei na bula ni veikilai vata kei na Kalou. Tukuna o koya, ena vuka yani na reveni vei iko. Na cava? Baleta o iko e dua e dau tu na serau ni Kalou. Ha! How many years? 3 years. 3 years of drought. 3 years ni sega na ka. Iko kila ena nomu gauna ni dravuisiga, e rawa ni tala na Kalou na reveni, baleta ga o iko na luve ni Kalou. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, o iko na luve ni Kalou. Sega, e so vei kemuni vakatale tiko. Iko na luve. Dolava na gusumu, cavuta vua, o iko na luve ni Kalou. E? Io. Kua ni o vakanuinui vua na ka ni sa dau veisotavi na Kalou. E, sa praise the Lord, hallelujah. Oh, glory, glory. Just go back to verse 2, verse 2. Raica qo. Sa yaco mai vua na vosa i cei? Jiova. Okay, go ahead. Ka kaya, mo lako vei? Okay, lako i vei? Dou wilika kece. Mo lako tani i ke, ka gole vaka ki. Ka vunitaki iko. Tukuna o koya lako i Kirici lai wawa i kea. Tukuna o koya au na sotavi iko mai kea. Rogoca qo. Ni o sa tu donu ena vanua donu, ena gauna donu, na Kalou na sotavi iko i kea. Ia rogoca, ni sa sotavi iko na Kalou i kea, kakua ni o vakararavi na ka e sotavi iko kina na Kalou. Sa lako sa da lai lotu tale vua, sa da lai bulia tale me cava. Koya qo matakau meu sa cuva ga i ke. Sega. Na Kalou, na Kalou koya cava, tukuna o koya, he gave the direction. He has to get the credit. He has to get the glory. Tukuna o koya, you go there and I will, tukuna o koya, you go there and I will meet you there. Raica, lako sobu na tikina e tolu. Da wilika tale tikina e tolu. Dua, rua, tolu. Tikina e va. Au nanuma de tolu na siga dravuisiga. Tolu na yabaki dravuisiga. E qai tukuna na Kalou, get there. You just get there. You just get there. I'll provide there. Get there. Qai tukuna o koya na kena vakaperitania, I have instructed the ravens to feed you there. Tukuna o koya, sega ni tukuna o koya, mai na se cava. Tukuna o koya na reveni, koya na manumanu sara ga e dau kania na cava. A flesh eating bird. Me qai tukuna o koya, I've already instructed the ravens. Where? To feed you there. Just get there. Kila nikua sa tu. Keirau lako tiko, keirau draiva tiko. Dua na vanua. Sa vaka sara, koya draiva tiko, vaka tiko, sa vaka tale qo, talatala. Rai yani vua na motoka qori. Qori sega ni dua na kena draiva. E toso tu qori, sega ni dua na draiva. Au tukuna, ha? Au tukuna, raica mada voleka. Keirau kabi sara, kabi sara. Sega sara ni dua e draiva tu. Cici tu na motoka. Cici tu na motoka na highway. Oti ya vaka tale qo koya, dua tale qori, raica, dua tale lako mai qori. Sega tu na draiva. Keimami pasi tu ya, o keitou ga na vica e draiva tiko o ratou na. Koya na motoka cici tu na, sa sega ni dua e draiva. Na technology sa tu nikua. Au vaqo, bera. Na Kalou sa vakadavora oti tu vua na reveni. Tukuna na Kalou, lako ga i kea. Na technology sa biu tu vua na qavokavoka ni reveni qo. Ni o sa tu donu ena vanua donu, ena vuka yani o koya. Tukuna o koya na kemu na memu, tukuna o koya. Ni o sa tu donu, ena yaco yani kea. Tukuna tale vei koya e damu tiko, sega ni dua na ka e dredre vua nomu Kalou. Raica mada na tikina e lima, tikina e lima. Oti ga qo sa da suka yani. Tikina e lima, dua, rua, tolu. Tikina e ono. Ena kauta yani na Kalou o qarava, na Kalou o lotu vua, ni o lotu vua, o dinata na Kalou. Sa vakarautaka oti tu na Kalou o koya me sotavi iko. Iko mo yaco yani kea. Sa na qai yaco i kea na italanoa qo. Sa oti ya sa vaka e dua tale na veisau. Sa tukuna o koya, biuta na vanua qori, lako i ka. E dua na yada e tiko i kea. Na yada ya ena qai sotavi iko mai kea. Raici koya mada dabe tiko e yasamu, kevaka e yada, tukuna vua, ya o iko tale ga. Ia na yada ya, kevaka, wilika, wilika, ni o sa lako i vale. Au vawilika, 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 vawilika. E? Sa vaka na gauna na yada, isa. Qo ga na ka sa vo, oti qo, daru sa na ciba yani. Your confession. Na ka vatusa. Na gauna sa basika yani na tamata ni Kalou. Qai tukuna vua. Na vosa vata ga, me vaka sa bula na nomu Kalou. E kila mada mai vei o koya oqo. Na yada oqo, e kila mai vei. E kila mai vei ni oqo o koya oqo. Ni qai yaco tale i muri qo na vosa qai cavuta na marama oqo, na yada oqo. Au sa qai kila nikua ni o iko na talai dina ni Kalou. So na gauna ena takoso nomu bula eso. Iko sa na, aha, koya qo e sega sara ni dua na ka e laurai vua. Kuch nahi. Ia sega, koya qori, kua ni o raica na ka e taudaku. So na gauna tala yani na Kalou na reveni qori, duatani tu na kena irairai, e? Ia qori e talai tiko yani, e talai tiko yani qori. Tukuna tale vei koya e dabe tiko, sa ni, e talai dina tiko yani. So e sega ni talai, so e wavoki tu ga vakalialia. Koya wavoki tu ga, koya wavoki tu ga ni vakaveitalia, tukuna vua, toso sara, toso sara, toso sara, e? Ia koya qo, raica, e? Da wilika tale mada mai cake. Dua, rua, tolu. Mataka, yakavi, mataka, yakavi. Tukuna tale vei koya e dabe tiko, sa fresh bread na yakavi. Sega wale ga ni fresh bread, hot bread sara ga, hot bread. E na Kalou daru qarava. Ni o sa vakaliuca na Kalou oqo. When you prioritize him in your life. Qai vakadeitaka tale na tikina Vola Tabu qo na cava? Maciu na kena wase 6, tikina e 33. Ni o sa vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, e cava? Ena qai solia me kenai na ka kece. Koya e volai tiko mai cake. When you prioritize God in your life, me liu o koya, watch him do the supernatural. Na Yalo Tabu ni Kalou nomu itokani vinaka duadua na ilakolako. Praise the Lord. E Kalou vinaka na Kalou daru qarava. Amen. Tucake tale mada, lululu vua e dua, drau sega ni lako vata mai. Drau sega ni lako vata mai. Koroitaka vakaukauwa na ligana. Ni o sa koroitaka na ligana, qai cavuta tale ga vua. Ni o sa kana tiko, qai nanumi au mai. E, cavuta, cavuta vua, cavuta vua. Ni o sa kana tiko, qai nanumi au mai. E Kalou vinaka na Kalou daru qarava, amen. Au rai vei kemuni, Karisito, o moni veivuke mai vei au. O ni toro mai Turaga ni vukei au mada. Hallelujah. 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 Laveta na ligamu, laveta na domomu. Laveta tale vakadua nomu vakavinavinaka. Hallelujah. Hallelujah. Noda sere, noda masu ena mataka edaidai. Hallelujah. Laveta na domomu, laveta na ligamu. Laveta na nomu vakavinavinaka. Every I need thee, oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come. Dua mada ga na noda vakasausau levu vua na Kalou ena mataka edaidai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Turaga, keimami vakacuva ulu tale na nomuni serau. Ni vakarau me keimami vakasuka na nomuni vale. E matalau na yaloi keimami ni keimami tiko ena nomuni vale edaidai. Me keimami mai vakananumi tale na nomuni vosa keimami sa rogoca nikua. Me vakadeitaka tiko ga na neimami bula ni vakabauti kemuni e ka dina. Ka dina na qaravi kemuni, e ka dina na lotu vei kemuni. Edaidai keimami vakavinavinaka ni vakataudeitaki tiko na mata ni yaloi keimami ena rarama kei na dina ni nomuni vosa. Au sa tautanaki ira na luvei Calvary Temple vei kemuni. Ena loma ni macawa vou sa tu oqo e matai keimami. Duidui na veivanua keimami na lakova. Vei koya na takoso beka ni wasawasa. Vei koya na vuka beka ni maliwa lala. Vei koya na veitosoyaki beka yani e vanua mamaca. Ni veimaroroi na nodra bula na luvemuni. Ni veituberi, ni veiliutaki ena macawa vou oqo. Keimami na lako mai na qaqa ki na qaqa. Keimami na lako mai na veidraki ni bula ni veivakalougatataki. Ni ko ni sa veivakarautaki kina vei keimami. Suka vata kei keimami na nomuni vakacegu kei na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa keimami rogoca edaidai. Na Kalou vata ga nei Ilaija oya, se neimami Kalou tiko ga edaidai. O ni na vakarautaka na lewe ni manumanu. O ni na vakarautaka na madrai ena veisiga kei na veiyakavi. Me vaka ni ko ni bula, keimami na bula vaka tale ga kina. Vakalougatataka tale vakadua nomuni lumuti, gusumuni vei keimami. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Me sa vakaikuritaki tiko ga na bula vinaka mai vei kemuni ena nona bula, nona matavuvale. Ena siga vinaka oqo, suka vata kei keimami na nomuni vakacegu. Keimami masu sega na yaca tani, na yacamuni Jisu, na isoro donu ka iVakabula duadua ga. Emeni. Emeni. Suka tiko vei keda na noda lotu, lululu, vosa vakalougatataka e dua na liga na mataka nikua. Noda lotu e tarava na tuvaitutu ni Harvest Vernacular ena 4 na kaloko na yakavi nikua. Me vakalougatataki keda na Turaga. Au kaciva na bula.